E prome topico cu mi kier a papia di dje awe tin di haber cu e bishita real. E bishita real a finalisa siman pasa, el a cuminsa siman pasa, el a finalisa siman pasa. 2 dia nos a tawata tin bishita di Rey Willem Alexander, Reina Maxima y Princesa Amalia. Un bishita historico, como cu ta pa prome biaha e prinses ta bishita nos isla. Y di akinan mi kier gradici un y tur cu a haci e bishita real aki uno exitoso. Nos a institui, gobernador a institui un comision encarga cu organisacion di esaki, cu a haci un sublime trabou. Y tras di cada un di miembro di comision tin un ekipo hopi grandi di mas persona cu a haci esaki un exito, sin lubida riba tur esnan cu a prepara pa ricibi e famia real. Na momento cu nan a yega caba y nan a yega dilanti di cas ceremonial di gobernador na Wilhelmina Park y por a mira tur e muchanan cu a bin di trempan caba di diferente scolnan pa ricibi nan, esey tabata e bon mas caluroso, berdad, cu nan por a haya. Nan por a mira cu nan tin casi 4 mil alumnonan di scol basico presente pa saluda nan y tur por a mira nan, algun hasta por a duna nan un man. Y bunita tabata mira nan cu bandera nan di Aruba y di Hulanda. Tambe nan a atende cu e parti mas bien politico, nan a tabata den parlamento y despues tambe den ministerraad, nos a reuni cu nan y nos por a trece padilanti e vision di nos gobierno, e vision di nos pais y tambe e retonan cu nos tin nos dilanti. Paso e intencion di un bishita real no ta pa nan weta cos bunita so, pero na pa nan weta realidad. Y e realidad ta importante pa papia di dje. E parti merdia di prome dia a bishita Filomena College, cual scol a haci un presentacion enormemente bunita y impactante. Y despues nos a cana den caya di San Nicolas, mira e muralnan y tambe un bunita presentacion na Nicolas Store. E di 2 dia nan a bishita Parke Arikok, den cual nan por a goza di naturalesa, nan a goza hopi, nan por a papia cu e Park Rangers, despues nan a bishita Royal Aruba Aloe, pa nan mes por experiencia e proceso cu ta wordo aplica einan. Nan tabata na universidad tambe, den cual por a intercambia cu studiantenan. Despues bishita Complejo Deportivo Frans Figueroa y einan tambe e prinses por a weta cu el a goza hopi cu tur e hobennan y e muchanan cu tabata einan. Reina Maxima a bishita plantacion di famia Colman pa mira einan cu microcredito, cu ta e pasion di Reina Maxima, por yuda famianan tambe desaroya nan plantacion. Y anochi e bishita a clausura cu un tremendo presentacion na Plaza Padu di presentacion artistico, tambe team di deporte tabata tey, Scout, Aruba Scout tabata tey y a finalisa den Bon Bini Festival, den cual nan por a mira un poco di locual e Bon Bini Festival ta encera. Na nan salida, diaranson mainta, nan a pidi mi pa mi gradici henter Aruba pa e bunita forma con tur cos a wordo organisa, pero especialmente pa caluroso bon bini cu nan a sinti tur caminda. Di muchanan mas chikito, te hende mas grandi y mi ta sigur cu nan ta bay cu recuerdonan hopi, hopi bunita den nan curason. Y pa esaki, mi ta felicita Aruba cu un bunita prestacion y mi ta gradici tur esnan cu a haci esaki un exito.